Ngiri bageria singe nchugo saba egerende tringa na nyasa sebire bike asiri etalia Yesu asomunesiko asenge nchema mbia bono watorobiri nyasa tunyale kugwalinga nali yao asema mbiye kwa robira singe jomongi no singe jomoga kolia tikobone bwabo ikikwana mona into nyasa sebirebi imyamangazo Kristo na sabire na kwegena ya mono yo minto moligeria sekebindi eke oyalenge buya ndeteringa na lenya sase mambeye egeringa lenya saya linyale kutusibya na linyole goto birenge libiya linyale goto umuchaka no muya asili etalia Yesu asili tukolia lero monene obekiringa na ligiya linyi yaimeyane egerenyale gukwana igori okomoiranira nyasaye andekero kenda abantu nabugona kwebolia nga okomoiranira nyasaye njiraki tagedoligeria sigetabu kya Yoeli 2 ogosoma kwaye 12 Mariko niga gotebaiga Biblia niga gotebaiga omonene otebire no nyambo nongiranere nechingoro chino chonsi aso kwengata na okolira na okwengereri tandora chingoro chino aso weitia usitali ugotandora chianga chino eirana gochia so monene nyasao ine kiagera ere no muya na umunyamabera ere tali omwangu wasoko banenda mwamu obwanchani bwaye no bwabotambe yankonjoka otiga ko barentera amabe ningo manyete ngande gose omonene na onchoke atige ko barentera amabe kulinda abatigere ogusiseniwa elinde moruere omonene nyasao ino okoruewa kwendagera na owekenyugwa oyo mintone oyo no monene okwana mona aba Israeli na ekera kwana mona aba Israeli na sengencho baikire biro bayiranire babeire twatwali chingoro chiri mamincha gosebirengere byawo byabere mamincha amona mona nyasaye ekera monene okwana mangana ya gwita somo bani Yoeli akamotebya tebya bana ba Israeli atebya abantu banyasaye bali bamwire kote gutegerera na kuigwa buye bwa nyasaye boy kako batebya nga banyare kumuiranira mone nyasaye asema mbia bono yo mintono mone no ntomira ongerelingana lyaye keokina be kunyale kana na singe njoime chando kwabere gogwetera keokina be kunyale kana singe njama kongu wa eteire agerira ndegero kendo mwaka gosomo isigo gosomo mura gosomo ngina kwa mwebere nyasaye andegero kende kwarorira mangana yense akogosire aletire kogosa watamire kurwasa bone bwa nyasaye omone nyasaye ntomira sema mbi yabono iga liga gontebya nga tebya abantu bane banyare kongiranira tebya abantu bane banyare gonchoka baruwaso okora kwabo korokobe baruwase birengeri ebibe byakemwanya abantu baruwase birengeri ebibe ebyo bitamubweganira tinyasaye ili baso asense mo nyasaye ili banyale konyoro gwanje ni nyasaye na mabera nyasaye anyale kuwa igoro yabo yo mintone tiango tebenga engaki enere andega okene unya kobori orenga na bekonyale kana kolengana ne mechando gwetera sema mbiyabono kolengana na makomu waitira sebirebi ande munabono igabana bagoswa jisukuru nabekonyale kanga tobwati kendo gwente korwa egera abana babo banyale gosoma monene nyasaye ntomira sema mbiyabono igago ntomira ngo kure na gotebya ngayaya ebiro nabyo komonchokera nyasaye ebiro binabyo gonchore nkoro yao iliyo nyale kuriginya sase chinjira izato marikate bangenchereyemo no kwengata nakolera no kwengereria yo mintone nyasaye nigatagitariwe omonene nyasaye ochiki nagotebanga ekerora onchore birengere byao ekerora muiranire nyasaye sense moyo kwengata asense moyo kolera na sense moyo kwengereria ngande keokeni nyasaye uchiza malikaga nyo kwananga ngoma nyetenga gosinya na onchoke egerare tugo sinya sigatigati abantu baye yo minto nawe kunyakara wetira mangana yara manene ningo natomirwa mono mono nyasaye bwiko nyasaye ni goleme anogontebya nasebire bigentokerigetie elio mwanya bantanya gokora anyoro bonere bo nyasaye malika gotebire nga bono ngiranere nyasaye ga goteba ngangiranere
na inche ninkoiranere asemambia yabono na kyukomwirana Nyasaye igatebire ngangirana sokwengata ngiranira sokorera ngiranira sokwengereria na komote gonte Nyasaye engete Nyasaye ayena Nyasaye watongete igoro nense omonero na sobosibwao nyabire byane na Nyasaye bwemeganda na nyale okwabira nanda okora yaramaya abantu barerira sabantu abange unabono turase biro bunebi ayibitubwate biro byechinga gikiye kikura abantu barerira nona sabasacha bari nona sabantu bagwa bago chikubori obunge abantu nigo bakona korera sabantu lakini ntegetengo tenga mwanya abantu norera abago kwa chinusia misine 50 gore sukari lakini gara koli tukelimo nari okolo kwa Yesu Kristo yago tebanga ngonchokere yago tebanga ngiranere omunyare kwengata na kwengera na kolera iliyo na inchomo na Nyasaye nyale koigwe biriro byao monena otebaiga ngatandura chingoro chaino asogwetia uzetali gutandura chianga chaino yo mitone malika ngatandura chingoro chaino ekero liriko lya Nyasaye ukora ngatandura omane otebo muri kiunga uzetali chianga chaino yo mitone engole bunegete kaoso mazeta ukiama ya Saburi malika tebanga Saburi ya 17:17 yego tebanga eke ukia Nyasaye no moyo bunegete ne nkole entoereru ebi Nyasaye ta konyala ko byango yo mintone kindate ote yesemambi yabono boneno tebire ngatandura chianga yanga engoro yao tali gostali chianga chiao engencho yaye ngaire na isekeye onyale koyo gorengoro yao onyale komwanya saeli baga elia soy mengoro yao nekera soy mengoro yao nanyale kole tobuye ime yao hare togo semria somoyo hare tobuye Nyasaye hare kweko kwera nobole mwime yao abantu babwato bwoba imeye chingoro cyabo nasengenje yaki bangire komwera na Nyasaye oyo mitone iganale gotebasima mbi yabono ngamuiranire Nyasaye muiranire Nyasaye oyo mintone muiranire Nyasaye ebyo nabyo Nyasaye tagete abantu bae banyale komiranira abantu banyale gosoa sense moyo bone bo Nyasaye banyale kwengata na kwengereria tiango teyo yo mintone nekereme chande ujete ekera makongwachire Nyasaye okoligerwa asengenchere nero wate chinguru chokora oyo mitone asemambi yabono ngini gitiko kwana moneno tebire nganyiranere yawo teye bantu bangatandura chingoro chiawo chiaino ontebire ngo tebire ngatandura ngoro yawo na kiwo tandura ngoro yawo yo mitone na sense moyo wekeye no kwelita no komwaliga ni Nyasaye ili nyala wo soime ngoro yawo kila soime ngoro yawo egero nyala korobone bo Nyasaye mitone asebire bitengo tebenga amangana na mange agotara sense emechano ya buchire egerenga Nyasaye ni baye bamu batiga makora mabe andeke yore andeke okende nigo abantu andeke moibi nyotebira semambi yabono taichomo no ntomira semambi yabono muno mande bosomo nene na onchoke atiko barentera amabe kuri nabatigero guseniwa erinde muruero monene Nyasaye ino muruero monene Nyasaye ino okoruewa kwendagira na owekenyuwa Nyasaye ngora amanye yo mitone ekeora yaniro monene Nyasaye asengoro yawo weitebye bya amalikawo bya Isaya 50 no kianda gochamo ngoko bako kwa Nyasaye tikoli okwenge gosogo tokwa etigotineti gotanyale gokoleta osisenia kolende bebye ituna byato atanira amantananire hari amona Nyasaye engencho enge keora chasi nyale komoiranira Nyasaye tone nyale weite bebyao Nyasaye nakoiranire omone na okoramaya nani nakoruserie nonye no bobe nemichane gwetana ine marikawo tabanga ningomanyete ngago somo nene na rusia mabe wete asoko mena Nyasaye omonene na rusia mabe asega tigati yao
nekirara usia mabese gati yao amana koleto wosizenia igoro mabwao elindo nyale konyora efyuko murira Nyasaye abantu babiri batabwatige nto bakomokora Nyasaye nonyine chinibo nchiyo esa teyo wekanone kanisa wasiko mokora Nyasaye na sengencho yake turanyoro gosini wa kwa Nyasaye yo minteke ukia Nyasaye getangani asobo mabwa manyabanto no kwa manyabanto nakiyekora Nyasaye amotomete Yesu Kristo hagacha sengencho yesababu yenga omwana omanyabanto anyale konyora obogima wetiraso koboliwa na wotoleka oyo mitone asebire bine mambi yabono amarika yaniga tebinga moyirane Nyasaye moyirane Nyasaye so kwengata moyirane Nyasaye asoko saba mabera na korua sebibe paminto bane yongo batebenga semambi yabono ondeta yora nyoro umwa Nyasaye kale imeye bibe yaya marika otebasiye tabu kyabarumi kawasoma barumi sano nemo emerongebere neza tego tabange keuke Nyasaye nobogima bwa kale na kale kolende mabogima bwebibe ni obo bwateke ukia amakweli marika ina kyagala oteba tedo aliyo mintone oyuna marika yao kwana sidabe kya barumi abarumi sano nemo abarumi sano nemo na kya marika okwana keuke Nyasaye ekeuke Nyasaye yo mintone nobogima emina egoteba iga amarika otebanga na kiengeri ebibe na makweli koende keuke Nyasaye nobogima bwakare na kare ase Kristo Yesu omaneno ito engeri ebibe oyo mintona azore intebyo kore ngeri ya enero na marika tebire maisho marore ngeri ebibe na makweli korende ekeuke Nyasaye nobogima bwakare na kare bore imase Kristo Yesu yengencho yendena ekero kwa tuariro kwegena kwa muitabene Kristo asoire meyao aye wasoira sensemo yabanyamwando ba Nyasaye aye wasoira sensemo yabachole ba Nyasaye wasoira sensemo yabali barasege tabu kyobogima asengencho nigotobwate bitabu ebinge negetabu kyabanyamwando nekemo yomiton abantu bakora mangana Nyasaye abantu bamosemiri Nyasaye bakanire bibe ningo babwate getabu ekemo mu yomiton kamari yakwana setabu gikomanokanga ebitabu na bigorwe negetabu na kigorwe yomiton barikatebenga engeria yamabe na makweli kolende keuke Nyasaye nobogima bwakare na kare imase Kristo Yesu ito oyo mitone Nyasaye no monge wa mabera na kyakolera semambi yabono otebiro mosombone yenda gutwana nabantu bane andonsia se bategerete batebye iganga bangiranere batandole chingoro cyabo ekyo batandule chingoro cyabo bacha sesemo yane na ichini nyare ko bayiranira enda mamu ya Nyasaye neruzi wasore yo mitone na mamu ya Nyasaye nigera rwasoma bwao ekirora mwe ko muri Nyasaye ekirora atinaso bulonge bwa Nyasaye ekirora mwiranire Nyasaye ekirora mo Nyasaye ngoro yao egera soime yao anyale gotaramo nae na marika tebirenga ono wosiseniwa ni okora abasensemo yao nekiro ko genda so yindi omo ya Nyasaye nonyole ekyura nyale ko murira kyatulire gitabu kyomoyo asige tabu kya Yakobo nye ogosoma kwaye isano na isatu na kia marika okwana gose marika otebaiga amen marika otebaiga Yakobo nye osoma isano na isatu amarika otebaiga marika tebireiga moike Nyasaye ange nere nabayikange inwe abanyene bibe mochera amaboka ino abanyene emyoyo ebere mochene chingoro cheino emina moike Nyasaye ange oyo mintone na Nyasaye nago ikange
marikatebire nga inwa banyene bibe chena chinjira chiaino marikatebire nga chene myoyo yaino echene na kyole echene noko muikanya sayange omorere chigurube chiao iliyo monewe meganda nera nyale wo ikange onyoro buya bwa Nyasaye onyoro wotorega kwa Nyasaye onyoro koboriwa kwa Nyasaye na omenya so umubuya uliwa watu abekerwe amone Nyasaye ito yo mitona semambia bono igo marika ya tutabringa tomwiraniro monene asoko musaba na kwengata na kwengereria egere Nyasaye usebiwe imiyao onyoro buya Nyasaye iliyo tora wosemeria na koiwa mangana maya asirira Yesu pia mona nimbia mono na akirembu ya mona sengencho ebirebi sengencho kwabere motegeri umuya asamaria tane yangoro kwa Apostle Edwin Kiliago Nyamera kuri kanisa ya Gethsemane Pentecostal International Faith Ministry igotora iga angena stechimiwa kera kwenda oni yokuruchogo kera waikia sakoro kwanga stechimiwa rigena usukiro warasini nyumotare kanyangongo junction no tokumushasima Nyasaye mbia mono ndebye shuraga ni ukwana mono musomo Nyasaye ninde ange asingenje umabwao na asingenje yogo ikirie meika andeke okedete ni mamiche naye tigangira asiti bagiri asingenje ugusaba na nyuma antara sabambia nabo yarenge nyale okoi namba yane yesimi andeke okenda bera toke nga origeti waka egere tukwana monaye asingenje okonyoroko boliwa bantu mbale baguriringa neli watabire miyawo nga nibwewe ntengonjoke muiranire Nyasaye kwana mangana nyuma yane tebo monene Nyasaye na chira sore dole amabera nchene nyirani asireni yao egerengo kolera so otoleka no kwegena asirieteria Yesu tiansabe asengenjo yokora tata asirieteria Yesu Kristo omonene asabira asengenjo bwao asemambia bono sisi niyo motegereria sisi niyo muringo uriyo Nyasaye beri akurigereria mokorera maya emekende onsirabe kumubwatia na nyisibira asirietariao mobo jobo tawereru mogo tolega kwao asinge bwanje okwiranira naye mwiranira Nyasaye egero betatoye na nerabo mwano asirita Yesu Kristo na asabina kugena inamba ya nesimi nigere 07 28 74 77 93 07 28 74 77 93 pia mono na ndembia mono tiganya sago senie asili etalia Yesu amen. Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi nigo bono yakunikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwoguzi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omuguzi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekero kogende nyakoe
bwigiriria bwa television ya Ndizi TV nigo tugugwakira mbia muno asuko genderera guturigiria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bwike gusie nige gukuburia kujyakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere nebere rike SMS kerieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa Kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoro mono aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya ni gazeti kare ko soma ya soa asumutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bwomugusi Ndizi TV obwansu bwomugusi a company ya Davis and Shatley Ndizi TV obwansu bwomugusi Mambengi umwanchu muligereria twokwanira ndonsi asoberete kero nende tugukwarigania somorobiri bwensa kebono mambia kero reri tukoria Jumatano chitariki ninye Jumatinyo gatano umwaka bw'ekiri 2022 nyorori tukuri igoro ne chitariki 3 ekera bariki bamangana maya asense ito ya Kenya amane chinse chinde bagendrete guchingira na kunyorori tukeriga ngana rariya abariki usabarare bagwetera ekero bare asemirimo yabo igobono abaliki bonsi mbachengerete litukelio abwasi baumeranete na kolinyora gobono mwanchu muligereria emambengi yake gimatwa kwareganire bono igasomoro buli bwensakia oguchaka chinse chiga goika chinse sato chimambia ya lero igandonsi ya sole tigatokwaregane kigima abana mako enda se chiskuru chinga kina chechi igobono anyatura imoka ogende skuru erobelia baibuli chinga kina chechi ga igobono tubwatia mange kurende tubaregane kigima somoro buli Ensakia togotabingana mangara somoro buli tikulia lero ntobwata magazeti yeli tikulia lero bunere kawaida ituko senaro ya ito ya butambe ntobwata mangana maya asenchira yo boikirano boigo ntobwate omogani ase studio ekere guchikora gense ya mone nusu chabono mambia igandonsi ya sole bali mwachakire bibago bino bono mambia twabaleganira nye mugondo gocha twagote birigenda mugondo tokujara kubugole TV yawo no yo minto anarete gote bakorogega ase studio kolende nabogo tubwate asenchira ye mitandao uno mintago chago totebya sigeke kekerebusyo igo bali more asichinka twabaleganire eiwenka oyo no morobere bwensakia ochakire chinse chiga goika chinsa isato chabono mambia igo tobaise gosuka ikaranso ike o nyarako bago kubwati morobere bune encherere ya butambe igo bana kwaleganire nande eiwe nyomba tobaise gosuka mwanjumurira kuna botambire tariane Brighton Makori oli maiga ye mitambo oyo kone kuna chibijana maliga kugera senjera ya bene John Kebati to ireli bageria bene go kwariane asumuro bwensa kikero lidugurire ligi ya mambi ya kiribiya na sa tuanjire ngonyora marandi bukana nyasaye kwe gogo semelia ndibano ni otosira sumuro bwensa kitoko tebina kabamana intokuru bono oikachinse to cheri tuko lere una sai kirko tebi na mange tu akware ni na kitota no base TV ya ende to eterwa oisugweterwa to kumanya bumanyi kurwa Ndizi TV ogwansuma usikolende kero kwa vera se TV ya osugwa soira sense media online watu kwatria sense media mitandao nsema ya Facebook tonyora Ndizi TV News Mwega sense mili ya YouTube ni ogotonyora Ndizi TV News boigo na bogo to tweet @Ndizi TV News botamino to kotebi ne kerwo ikira sense mili ya mitandao ni go kerwo liga sense mili ya YouTube ni go koligi Ndizi TV News odike Ndizi TV News arabo magoswa ase mirobiri ito ya Ndizi TV Ndizi TV ne rubwansu mugusi kero usikolika Ndizi TV oka ni go koira go ikasoro wao na into tota kityo soro wao
tutagitoso nyombe ngao ni tutagitoso ime ya Ndizi TV News gekero go ikira sense media YouTube osa sense media Facebook na boko ligego watonyora kwa like kwa subscribe kwa ndia karuto cha kemero bilito ya ko notify unabono Ensakia chakiro sumuro bilito bwenzi rose ta sen Ndizi TV o chakiri umajumurire na iriri bageria bene ko kwali ni asimambia bono nyaro ko bamu na intwego ikomwelio titukulia lero turudi tukura chimatano ni otuitwa kwanda chisemi botambe karuto mogani to juja studio anne karudi tukulia lero aboro kiwa ba class kianda abene ni bago jigo swasi skuru chiri barangire tugoji ekera balimwa banene na balimwa skuru go saborokia abekisuguru aho bagendete kuyarigania kwarigania aborokiwa bagoswa benase litukulia lero ntoro cha baibuli ibandete kwemurunga ni bagoteabune fi ni geri guru mono bugimani go bokongete ebinto biribita kire kugurwa anene no mugwasi anyate kagoteana mbiguru bionzi jitoro jena abaribuli banate kodera una barabumbara kanibu nige basabire ebinte ebyo tuchikumulekirayo anekro turanyae usara igurito asama gaseti yeritko lialero igukaba mona intwe bali barase ensemeri ya diaspora tokwatebuna gendra kwa mona intwe bali barase nsito ya Kenya siji county jeito 47 counties niko tokwatebuna toirili bagedia bene kubaligani munyaremo kubamo na intwe goika omwerio Ndongo korense milia check elinde mai kumanyambara bibale asumurubeli obwensa kebono mambi keli estel korujinsa machiri cyabo basinya boterere awate anu ali milioka atanya komacha sumurubeli Ensakia sak magara awate aniga tuned in from Buse Uganda no morgyoye wirita tesi awate ana korujinsa machiri cyakebirigo ine bungeria West Mugiranga awate anu ali ime yomurubeli Ensakia Samuel ondie kimosinga enkinda wakire sesese Samuel ondie kimosinga na nero yo agodaniga bukiete kabisa agoda enkinda massive no alime yumurobeli Ensakia Kevin D Turungi ni agoteana kurujinsa machiri cha motonto pezi agoteana watuneti mekabisa tariko sukamba katwa kodre umurobeli yo Ensakia kabisa Chones Nyamesa nera agoteana alime yumurobeli Ensakia ukemwa Brian agoteanere obogire no alime yumurobeli Ensakia mebara sabarma ndate utomachuchu mbejeno kubatakana asense meli yemitandao igendera gutuma anoena sebutera senambe ya sesimi screen ya urabu indeto nyora senjera ayubikira na bar nande mbali bakurika wetera senjera ya Facebook na rorire akorwa Kennedy Gisemba gotebanya sai abaseseni always mwabokire bya twabokire bya nayo nyakwabokire bya nande kwa abantu ba diaspora gendera kuwakilisha Ndizi TV nero wansubo mugusi asenjera ya WhatsApp Divina Mora agoteba soira somorobelio korwa chinsema chenya marambe asante sana Geoffrey Onyancha korwa tabaka eyon South Mugrango agoteba naendelea kuwakilisha omongina Lucia Nyansia Bokango korwa chinsema chenya bigena agoteba nyabigena eco locked nande tokobati morobelio Ensakia asante sana ekerona tarwo cha chinsema cha boge tutu ali chinsema cha isecha ngwa kwaniwa amona mashabiki Ensakia osakuligeli morobelio Ensakia no mongino ole kurukwa aselieta nalibira akekolende nante batinkwa maiga abene nanda uteba nanchi tomorobili Ensakia agendete koligereria kiralitu asante sana abantu baise chakoro chinsemo chabuge tutu biamono sana Evelyn Bikoro agoteba akuligere kore chinsemo cha Narok agoteba no alime yomorobilio agoteba no arase asago somia eskuru yae gotokaga alia suswa agoteba no watu bwate tuwetera senchira yemitandao mbia mono kigima asante sana Chris Orina agoteba no nde mekitengela locked na otolime botambe ni gotogendete kubwati morobili Ensakia kigima mbia mono sana ayona mashabiki usengati ya mashabiki balbagendete gotubwate wetera senchira yemitandao wetera WhatsApp wetera senamba yesimi eyora TV yao na wetera senchira ya Facebook na bogo YouTube na bogo tonyora buna Ndizi TV News egaro tulikero totabinga kwa soira somorobili bwili tukolia lero ekero toyo chagete asenchire ndonge kigima
na jena taro ya samba jidi ya gajuba samiri ya kibiriji kutoka se wadi ya gajuba bungeni ya tutuma sabe kandre ya mira na nyora na mashabiki ito Ensakia kabisa akataya na to ikase studio kwa ni sara jarangi ontita ngerdena kwa nchira maiga jiba tani producer ito chon ke ya nchira ni rende mba morora konye baga takire morora konde mba morora sumuru video ya buke umbu igo akataya na mbaso gari kabisa igo gardena mwagwatira maiga yuno ina se chon ke batiare maiga ye studio nde igo obwatire amaiga process jagajiba amasabiki ito mwenzi bari murasi chingongo inye chenze ni otoko batayina mbie mono asoko chora kuri Ndizi TV na gosire gutasenye ke gitu kya Ndizi TV keri gutasenye ke tari kiri gitu niko kiri kyumo gusibwenzi oyora sensemeli ya diaspora oyore andonse soberete no yora sensemeli ya doa katali gutasenye ke ne kyao kotika tosirane to ene kibuni gutasenye ngosko keri jibosio mashabiki ito batoma chijumbe jenu mbali batari gutoma lakini mwandata gutobwati asenjira ya bene ni otoko baruserie covid twatana mbie mono asoko kwenda gutorigereria yenero Ndizi TV nare korora nyalibaga nabo tutara wikase chobistit na yora ranga y'abantu abakari ebona abantu abakari kwigire binte nabo wikase studio ito mututarere no bwate biashara byao na bogo ikagaiga ino nyaro korete biashara byao otodaina yayo mbogo biashara mbirega ninta gete bikere abantu abange nabo to gukorera asiri guririe inze nabo to gukorareri biashara byao elinde bikere abantu abange mwanya gitinge bego nabo konyana no sireti amati yao gose no sireti omoirio mutagete kobe kali tangaso elinde mumanyi omoiri mumanyi abairi ngaki emero buriyegendrete ngayura begeri tangaso lyao ni korari beke Ndizi TV ikiagera nigiwe ikera abantu bonzi gwetera sensemeli mitandao gwetera se TV boronge nigiwe ikera abantu bonzi gotutarire asamagacha asensemo ya embassy eye gotoka se bara ya Kisinyakoe amagache kuru ikirali okonyoreri dalirigire new Brighton apartment yokomaina gwikire ase station ya Ndizi TV inde twanya tukugamba mange igoro yobonjiriri bwao goseri tangaso liryo bwate gotwakwarianiri yataseni kitu nigo koremeremo chinse meronge bere nainye igombere gosieko igona bututara taikende yonsi elinde orete ujumbe yao umwachumurigire nainyo mong'onori ne gakorokwa Karen bosiburi kora chinsoma chaise cha ekerotwa chita samatanga yo mugaka mungare nyambuki uyole tatu mwabo uri okurigikero kyo president mungare namba sireti ya family ni sireti mugaka mungare nyambuki igo karotwa chito romba tebete ngambali ko Rusia Ndizi TV no baligere tikira rituko igombia mono mongina mungare amaiga ngo yanjira na bana na yanjira kabisa na wadire mongina mungare na wadire kabisa mongina Karen asante asante sana iga ombia mono mwajumuriye teto ikasensemende ya kabiri studio turakoro bonjulwa keginde to kwirana nigotogo swasa magaseti tumainari airobirito nantoende kuri SMS chine kirimo gutuma ujase studio no kubori kwana tosuka Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange machine cheito gochigo kurigere choka nduto koereza buno rwarete wanda tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gyo tugete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakorire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enotisano nebire ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Wego nabuku batalira asensemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene
Esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School. Ni sukuru jekerero. Ibwata magacho yichi permanent. Amacha maye yukunywa. Estima asebirasi bionsi. Neri bagali nene asaboroki wa wako gosoria. Nebinto au wago tumika asoko gosoria. Mbabwate swimming pool yabo. Ase wakwegeria aboroki wa wako ntimbo. Naboigo nkwanjira bale abantu koreta abana babo. Amatuku ye weekendi Kontimbu nigebwate aboroki abaisaine naboigo nkuru wabali ndagera buchia saboroki wababo ekiro bali skuru ayirera bwanko onyorera umwana olibaga ase skuru iyo asoko batalera ensemo yage sonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba nutisano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose nutisano na ibere eyemo inye isato inye enoti ayemo kianda isano na isato. Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebirenko bigoro. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kestima na electronics chogo tumeka nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika chuko belia mache, DVD players, chi machine chuko gingera ebirobu byestima bichi aina au power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Tarasuka kurwa TV ya karuto ndrete ko kumurekera nago kwanira mangana mange karodi tuko ulia Jumatano nane jinga jeto kwira wika asama gazeti yeri tuko dara krombate gazeti ya The Standard na nchini kombate gazeti ya The Daily Nation. Asi gazeti ya The Standard majumureni gabono imurekirete iguru ya Karonzo ngakyanareka goteba gosega gubeka odena tarigo chikogenda go ikaze panel gose erombe gose committee eri anyarake go chohorwa ye kurgireria gose koringo dingo chikobo mokonyi bumurai wikiama gose ngo chikobo umurai ngo chikobo mokonyi bumurai wikiama ge ODM asobo mabori bwa simio romoja kolengana na Karonzo niga machiri na gotebuna ere ekerako genda sense me yoye panel ye yugo se bali bachore tu abantu batano na babere no korrekana buna ere nigo okumodimini yani okuno kumuira ninse kolengana nehere asa ikire kerengo kyaye tata kiri ikase panel yanyaraka ukwana gose gukora interview se kolingoliwa ne panel ili yanyaraka go chorwa nekyo no muri bwa simura moji ye kurigiro limwe go chikomokonya umurai wiki amekyo kia ODM rera murodinga oyole president of Ragbera bwa simura moja yo Karonzo musyoka igobona kandi na wate amnere tari gukigenda go ikase yombe kigose asibali bachore tubatana babere eri kolingoliwa igo kanire igasedi ya The Standard nere eitobolito kabisa ebeche yo entangani yabo naboko nero eitobolito ekara kana kabisa na tari kogenda ororo ho igo asigasedi The Standard katutena ya Karonzo ni gobono ya tebiruna
abantu abange nigo besokirwe sabarayi abange nigo besokirwe chikoriye kirukyo burayi bwense presidential candidate nigo bara abange anene ekero umwako yiga abantu abange besokiri ange emyemo bari baguchikoriye kirukyo president anene abange batabwati kiama gose independent candidate barekande ko abange mono muri gibaseti na ali getagate abuna chi challenge njirororo ekera abantu abange besokiri ase amurekire buna nigotura chigutwara lisa karaliri le parrot dimagandana parrot paper ime ya Kenya ni orira chiko bali tambe mono ase history bona ligo jigo dia bude record buna lisa karaliri ligo jigo tambe kabisa kolengana abantu abange besokiri chikoligi usabara ibesokiri chikoligi bikero ku president sense yeito ya Kenya wego muri gibaseti na ali getebuna aba oborendi na bura chiko konga kolengana na abantu ababonzi mbatagete oborendi bwa bene ekaro chikoliye kero igikyo president asensi yeito ya Kenya boigo nigo bagoteba usomuri gase niga muri gedebuna confusion usoko tandana kwa bake kura na bogora chikwenekiwa ekatoju wakati kura chitariki kyando mutinyo gotana gatado ekero chisimbo gose bimanyererio biri byabali bali baro chikochorwa ekero bararete bimanyererio ebyo abande bare independent barete bimanyererio byabo igo abage chikuna baraji gotwaro botutukanu gose mbanyara bakomanya ngobaraji gwakerekura ya boigo muri gase na muri kirete agateba buna egento kendi gya kabere gose kera challenge kera abantu abange besokire ne na kigo jikwene kiwa abantu abonse ngo ikabaretebe anene kera muri kirete buna omonto yomo patimba aise go sirio bogima ebene candidate gose ne running mate yae aise go sirio bogima igo chikura chubo president igo jiranya chiko tenena Makori eniwe na ande tariki ema kobekwa igo muri kigo seti na muri kirete na hoteabuna abantu abemia omonto yo maise gosira koru asigosira tutareka so bajori igo bajori bo president nigo bogosku gosio ayuni gamurekere ase bechintangani yigase dia testana lebo yigase dia testana se bechintangani nimurekere tena ki aboro kiwa bakras kianda bakwirana se skuru kolende ase fees gose amangana ali anya eodeli anya kurwego no mugwasiri wechisemi professor church magoa ina ebintu mbire bitata kerko guru skuru kolenga no muri kwese dinigate betabuna ebintu obayibu nande mbande tako bigora nonyo mugwasiru nyante kawate amuna mbiri nesali ose mbiri byengenjo abana baendera barabu ase skuru bonto chiko soma yo na mangi karuto kwigora egaseti ya testarali ochichibe chinde echeme mwancho murigereria karoto gocha se gazeti ya The Daily Nation epeche ntangani kigima ase gazeti yo gosengane iroborito neringa the next DP ngora chekoba omokonyi bomorai bwense ase serikali gochigocha nechi wiki ibere chairire ekerobono obomo bwa Kenya kwanza gosobomo bwa Azimio la Umoja bagenderete gutware merememe Kongo seke baruege tambe nganingo orache gochoroko ba running mate ya Ruto gose ya Raila Odinga asebonsi ababere Raila Odinga amana William Ruto eyene nchera ya mogose yene nengakiyo korosia gose kobuna obwa mate gati yaba gose gati yaba iga bali bakagerete gochakoba abakonyi babo ekerobono yaba beterire Odinga amana William Ruto gochora ase obwangalifu mono gose gochora ase okoligereria mono ngambache ko leta gose coalition echiga enchichiko bachigo fallout ase ngenchonga kero monto niga mirrete kero gekeiga amate nandonye tali gochiko chorwa abande bono nigo baba isa guche gosoka korwase obomo either bwa Kenya kwanza gose bwa Azimio la Umoja ekero bonere getindi ase William Ruto osena Raila Odinga yababerere kibaruege tambe nganingo ogochokochoro koba omokonyi obo asensemo ya Kenya kwanza musubati Waiguru no ale ase list ntobwate omo senator we county ya Tharaka Nithi Kindiki biamono ntobwate muraibuke makia ANC Musalia Mudavadi no mubunge o Madhira Rigathi Gachagua amo na Justin
Muturi oyoro monagari bwe bunge nene ayona aramalieta 5 asibali bakageire ngoyo mobo weikachoru achikoba omokonyo ye William Ruto nensemo ya Raila Odinga ntobwate Kalonzo Musyoka nero mutangania Celist ntobwate yo kabero mobunge ogatanga Peter Kenneth ntobwate omorai wiki makia na Kenya omusubati Martha Karua ntobwate mwaziri w'oburimi Peter Munya amonoyo bwangu igagoswa Celist no musubati Charity Ngilu nera bono soire ase list yeyo ya bali baguchagochorwa koba omokonyo ye Odinga nabo igontwaro jeno nyeno mugavana bwe county ya Mombasa Hali Hassan Joho nera gagotebanga na inje I am equal to the task igonere na miritekeruge kia matakulinda serere se gazeti ya The Daily Nation nigeru eta malieta 5 kurwa sekira obomo boigo omokonyi bumuraibwense William Ruto na boigo Raila Odinga nigababwate amatuko emieyemo egere bachikumanyanga ningo gochakorosia serikali eri motwe kulinda ba Kenya mbamanye timono igoro yabaiga gusabaiga the preferred bali bakagere gochagochorwa malita ya natebire ba Kenya mbamanye timigano yabo mona subuime na kumanyanga no na masoma bonka ibaikirete nande oyo gochikobomo omokonyi Odinga gose omokonyi Odinga gose William Ruto na kiale oburai bwabo mborubyo baba Kenya bakagerete kurwa asebale igo muri kibega zeti na irete chinga kichae na kuliko mugano yo asebeji ya gata ya kane ya gatano noma ya gatano na kabere na gatano na gatatu chi profile cyabaiga bacho bakagere gucakoba abakonyi ba Odinga gusaba konyi ba ya William Ruto igone ngane nkongu ekerobono obo mobwa Kenya kwanza na Azimio la Umoja wikabono bataranyora the preferred running mate yugo chikoba konya asoba choli buli bosi ekerobono tutigaletinse ya matukime mogoso asoba choli bonene igongo so atuli metorole chi profile cyabaiga bakagere gucia koba abakonyi ase serikali guchikorosi wa motu sepeji ya kane ya gatano na limo ya gatano kabere na gatano na gatatu igongo so atule ime mwanchu muligereria tuligereria mange ase gazeti yiga ya The Daily Nation. Kwa faida ya mutigiriri itu nigo metekero byama byanya the big form and na sense media smiro mwanyo no Kenya kwanza ekero montata chiko choru ko bira ni metariko endande riji gombe ite go bono monto gata chorwe etariko gendande ben Kalonzo tachorwe ben Martha Karua tachorwe ben kindi ture kindi tachorwe eben bita keneri tachorwe bonzi bali getena ngorigeri bali ebirogo ebyo babe bachorwe bali go sobo mo bonde bwenzi anene na ndentro jena sinze mejibere enseme mo ya Kenya kwanza ni gwato muswati yo mo anyway guru sinze meyende ya Azimio Umoja torena wasubati na ndebe sokiri babiri asense meyire asense meya Azimio tugwate Martha Karua kama Kenya Martha Karua amo na muswati cha dingiru yuru mugavana abwe county ya Kitui gobono mbarigere tibona around ina barabe sweko abasubati bone dingana dibudi nene ingo ogojigo tangana konukumo ralia omokonyoye murali bene omokonyoye abantabe baganye ine eraira natangura li omokonyoye William natangura li omokonyoye abono naro no tuganyete kuna bakenya torone ngo gutanga kurali oyo ukoligia uyo oratange ko enana ngora tangurali abuno no getanda wiri kere no kerega koranga keroyo maganyete oyo ndaratangana Raila aganyete Ruto aratangana na Ruto aganyete Raila aratangana ikobono mwancho murigereria engane yo gochoro mokonyi na bebwate getire getindi ekarotwarorire ababwatani korwa sobo mobwa Azimio la Umoja bagendrete gotebanga anene mono korwa sense media bokamba bagendrete gotebanga Kalonzo Musyoka karotwaroche omobunge Dan Manzo chakire campaigning no Kalonzo no Raila abwasa gotebanga weika around ye Kalonzo kwa wegente kyo natali undebwensi nensemo yende yababwatani bekia makiaz kia ODM korwa sensemeli ya Mount Kenya na barobo nigo bagoteba omo waziri bobole Peter Munya nero isaini korwa sorgongoro ra Mount Kenya igokero monta Azimio la Umoja okoranga ochakire koraleria the preferred
candidate oyo achikoba running mate ya Raila Odinga kolende gasi yaito no kuganya no kumanyanga asengenjo chitariki chiro chingu ikachire 15 na mongo ikachire ero ni chitariki nye igoto atigiria nga matuko 12 ange wiki ya mwana matuko gete egere tororenga ningo ogochakwe wali bagerio lyo running mate ase coalition ya chigaibere cha Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Kero bono toko charara wikase beja gatano gatatu kiara mangana ya Azimio panene kero Kalonzo Musyoka agoteabuna tarigo chigwa tendi paneli ya nyara kego chorno mo gwa Azimio la Umoja ye kuligireria ngo chikoba running mate gosingo chikoba mokonyi bwo mo gwa Azimio la Umoja goso chikokonya Raila Odinga kurengana Kalonzo niganyare kagoteabuna ere tarigo chikogenda go ikase paneli yugo se abantu bari bachoro batana babere kuligireria ngo chikoba running mate kurengana mo ligiga seti ni gatete na Kalonzo niganyara kagotebi gaseti ya testana libuna ere orengana ne kwenderia na tegeko tugeko chorwa erekera kogenda sense meyo una ni interview akora gosini ga uchikoringoliwa nigekorekana buna niga ekerengo kiani ogikoira na inse yobono niga tebi aba Kenya barobaganye na ndere tari kujuwa tendi goikira na se process yo gose aso koringoli guko kiara tatageti eradi minigu gose anyare na niga agokeye birengo byayo nyire na Kalonzo Musyoka niga beire mokonyi bumurai bwense na beto mokonyi bumurai bwatatu bwense ya Kenya gosire miri umwe Kibaki igotebiruna aisekorekana buna niga kogenda se panel iri guchiko ikaransa na kuboli gwa maboli na bera rekana buna nigo adminigu gose nigo birengo bya ibire na inse mugano yi nigo ko soma se beji ya gatano gatato este gaseti ne ya testana boige peji ya kabiri bana karongwere na maiga gose peji ya kane karongwere na maiga keigo nigo bono abarimu abanene peji skuru okolekana na banyarire bakombya ogochika urwa rwetu kurwase wisara ye chisemi gwetero mugwasiri gwisemi professor chimago uyu nyartaka otebuna abaiboli abarimu abanene mbanyara bagusaba chibese chiguru asense meli ye fees kuna ebinto biri bitatakere biri anene asomuntu bokenya muri to na necessary items biri abana bare kwenda na biro bye skuru kulende kulingana abaiboli nigo banyari bawote abuna barimu abange be skuru nigo bono banyari bakombi directive gose chika kurwanya tugokorwa okorwego nde ministry asibono abaiboli bandate ko yetere na kugura ebintu ebi erikwene kumuna abana babo ngo ikabare as skuru nabo muri ko seti yakite bije muna abaiboli bandate ko chandika na bokoro muiboli ara supermarket ekero bookshop kerandate ko rebitabu kurende abaiboli nigo bandate ko rombia na kubole serikali na tigebe kemirobelio na ndekaro ya kwanire yekirani emirobelio ya abobuya bega sepeje ya kana nigo bono mabungo mojore David Sang mabungo mocho mabunge asebeche yo muganonora olikire buna ngaki muganonora olikire gaiga mabungo mocho David Sangoki kyanyarika gote abuna mwanoye ni gangete kwende skuru na kigiride agasiri obugima bwaye kero hate karano mwano ina nyaraka kwerasa nebundugi ya Sangok yatumia kwerusa yo moyo igobono litko ligoro na mushonde Sangok na nyaraka gokorerwa obotuka kulingoliwa nekyumbikirite nete obotuki gegoro obotuki na abosalia asensito ya Kenya ni kyamutugete korende Sangok ni kona nyaraka tabuna ere ni gote beti umwana wa yande skuru kondeta maite gosengo chiare guita igo mugano wina bako soma sebeji yakane omugano Kalonzo Musyoka oyugwa kwanire bwango iga noro no irobolita se gazeti ya The Daily Nation ase page ya gatano abwase bono Kalonzo Musyoka abodia babwatani baye bali bachakire campaign ya no Kalonzo no Raila Odinga abatabiri batige chi demand osamagania yo babwata matambe asobo mabwazimio la Umoja abwase atabire buna ekeromo kororekana mukuna koleta chi campaign chinde chitabwati chitabwati engencho nige korokinga babwatani baye Kalonzo Musyoka tibabwati imani gosemba bwati confidence ase Kalonzo Musyoka otabirenga tiga amangana yoko na wake lyoginga Kalonzo nkiaga nere gochikoywa Kalonzo nkiatali koywa inutulia na ndemobe kukwege na ase Nyasaye ase ngencho na beire vice president na bete vice president ya
yaye oyo kabero mo rai bwense ya Kenya oyo linyagusira Mwai Kibaki otebire nga omwaka 2013 mbabwe tobocholi ere amana Raila Odinga kolende ekoti gateba mbanyalitiko bakobwa boigo mwaka 2017 na musire Raila Odinga nande akamusira sentunde ya kabere naende obocholi obubo kabanga mbabwe tichi kule echo ando otebire nga ene round ya gatatu nkomusira Raila Odinga injene sure bet ase ticket ya Raila Kalonzo na igoti gakono gwake ryogi na goteba nga Kalonzo goikae gwegento gete asobo mabwa Azimio la Umoja otebire tikana omojadaro yukegima gochiase ababwatani baye ekero akorekana akomote directly omobunge Dan Manzo oyogendrete ni campaign yo Kalonzo niga yakwaneta elitukuli igoro ekera neta sumo yigabwa matanga yoko mweni atatu mwabo David Mtuku oyole oyokoliye kirogo kyobo bunge asensemo ya Masinga county ya Machakos Kalonzo nigatebirenga injeninde no kwegena ase committee eli ya cholirwe echikuligereria nga ningo obwenerete kubwa omokonyo ye Raila Odinga ninde no kwegena nga mbabwate data mbabwata manganane nga injena eteire kogenda mangana yo guchekolingoli wa kulinde baligereri barorenga muraiki obwenerete guchekoba running mate ya Raila Odinga igokolengana na Kalonzo okorana bwato kwegena buna onye na musirire Raila Odinga chintunde ibere neye nentunde ya gatatu ninde no kwegena muna taligontega isiko igayo mana yanda mange nabogwesomera se page ya gatano egazeti ne ya The Daily Nation orengana ki Kalonzo acha kireko bakania na kubatebinga ira na anse motulie motimoke asengenjo nyasaye nabwate lichibu liaye Ketoko ikase beji ya gatano no mega sedia testandard enrobone muregerete igoro na kyomutunya riko gwatia anene kyombegerigia ABC kyombegerigia wajira manechi mbebe anekero abanta bange babarahia bange beso kiro chikoli kiro kyo president ya sensitu ya Kenya kiro ekenene ekarori tuko ikalitiko igoro ni gabanto meronko abantu 47 banyarte bago ba cleared go se bagwanchirwa ne kyombegeri kyobocholi amo ne chimbebe go chikurwanire kiro kyo president ya sensitu ya Kenya korengana no muri gaseti ni amurekerete ngaki abantu aba banke kero beso kirimba takire kwegwa oborendi Wade hamna umonto kodi kero kyo president ya sense ya Kenya goikanya reka kwego borendi kinsa emerongibiri nainye eyo yerige tibuna abanyanyimbo goikabati okorega senko nkori abanyanyimbo gokorenda abantaba kinse emerongibiri nainye boigo ririnto rina ke abantu bawo chigo sumbokana ne kero ikase polling station okwego lisakarariri rinene kabisa no ige karense media digital goikori lisakarariri omanya abantu mparenga bare ngakukori muntu gwakira ekura igobona this around yo mwako yo disakara lia barayi bari bakori yo present ni gori kareli tindi tambe mono woigo chisimbo chiri cyabo njirororo ebimanyiriro birimbiroro bunekia magyudia mu kibwateri tunda ekiama kia chubiri ni ekiama kia ekiama kia UDA ni okibwate urubaro ekiama kia UPUBA kibwate bigibigi one ebimanyiriro byo na bikari alia korengano muri kibiga seti na bigote abana ebinte ebimanyiriro ebingo kabire bia convince go se bia bantu bange mbako bitambwa yirerana no ino muntu akero muntu ndekura uri atatakere wakira igotako somo mugano uyu nabako nyasoma page se page ya gatano nomo ekero abantu bange babere cleared go chikumnyukoriye kero kyobo raibwense omwako yega ekero ngwira na magega kese page ya gatatu egazeti ya The Daily Nation no mugano oiro bulito igoro yogoita ku mwana ye omo nominated MP Sankok was David Ole Sankok uyo nyara ko bagakwera sa omwana yo memusi w'imyaka 15 niga nyara ko bagakwera sa nebunduke gotebekana ko beya tatu mwaboli tukulia Jumatatu asenka yabe gotoka imeya ewasonyiro county ne ya Narok kolengana no muri kibega zeti na ererete gose kolengana na musubati mwabo omwana yo Rosemary Naserian oyule myaka 20 na yomo niga kwerera bunanaki anyore to mubiri bw'umwana mwabo ase bedroom yaye oyo geitete kolengana na Rosemary niga gotebanga mumuro mwabo memusi oyo bwate myaka 15 ole gosoma se skuru ya Kericho High ekerasi gi 10 ekerasi gi 10
form 3 nigo angete kuirana eskuru ekara ganire ko report chitarike 25 na machumutinyukane kurinde tanyartu ko baga kuirana chinga kiskuru yabo yari kuigura maiga yogo ikaransi wone amate yae na gotebwira eskuru aganchira na kuirana eskuru kurinde litkoля Jumatatu niga imokia ebunduki ya tatu mwabo na kuira sakoru zaiga asechin akanyara ko bakagwekora ubugima mwisiku mawaniga goteba niga achita asechiro na mumuro mwabo moke kiba kuirana nchira bakagora ice cream kero baikasobo mwisuko yagatebi mumuro mwabo moke amuirire ice cream na limo mumuro mwabo igete akanyora mumuro mwabo nigo akwete agachakora ngeri mwisuko yo mwabo korolekana kabwate birengeri binge na mariga mange kera kwerera niga goteba niga umirito mumuro mubere mumuro mwabo koraire ase bedroom yaye gakwete bona banyanyimbo kurwase kyombekeri kyobotuki gose DCI kurwase county ya Narok nigo baigete ase enkeyo ekerobono botuki bogenderete ryo kumanyanga inki keirerete omwana oyo igabwe imyaka 15 kwerusia obugima gwikabono na bukanyorera gazeti ya The Daily Nation mugano yo no likira sobo imeno bwagare ase page ya 3 gazeti ne ya The Daily Nation Abakenya bono nigo babwato mutinyo yo mukuruboniga iri kurigereria kurigeri na koringo ligo sembari abakikura kyombegeri kyo bochoria mo nechimbebe IBC nigo bono kiachakira mangana yuyu ko wose Abakenya bakurigereria gose no makikura gose details chao gose bindo biri kwarigete mbikene debu yase kwarigete wakere kura gose jinamba chao mbiajire igo bono Abakenya nigo tubwate mutinyi oyo mukurubono iri gukora engane yugo verify kurigereria mangana yo guchaka lituko lya rero iri Abakenya bonsi bono bamanyena nora ngwara justice ibintu byagombire buya inde no mwake kurore gose nigo jugutukira lituko lyo jugwake kura onyore no ene lieta lya undiyo gose no ne kebande kyari kirebobe igobono kolenga no munyakiro bubwe kyombekia abojoria mone chimbe bwa furaje bukati igobona aralide bene buna Abakenya mbabwato mutinyo yomo eriko ligereria angaki gose mbara justice waka koba abaki kurumugano ini gokonyora se beji ya gatano ato gaseti ne ya testarali igobono obwateri bagario kuligeri gose no mwake kurore gose turujwaka ekura Igobono nabo bakochaka gwesokia egere barore gosimbale abakichikura se page ya 5 na limo ne page ya 5 na kabere mwanchu muligele muri kibe gazeti na nyareta ko baga kolika gose emegano awo chi profile cyabali bago kagero cyo gochoro ko baba konyi koro gochase abo mu bwa Kenya kwanza wosobo mu bwazimio la umoja ekerobono muri kyacha kireto mu waziri bubule mipita munya abo asate birenga pita munya nigo ale ego geta yani no muntu oranyale ko baga koleta amo abantu ba Mount Kenya East na abantu ba Mount Kenya West wetera ase enkwana yaye no muntu obwate umunguso ekera gukwanira abantu baye na baba kumuigwa na kumutegerera nandekera chakirege ntutali kugetigira abo na bago kagendererio mwanchu murigereria mbako manyanga oikiranirie eganga yaye igobono ekerale ego geta na beko mwali bagali yanga naisa inego chekochoro koba running mate ya Raila Odinga kolende chinechinga kicho koragenda somotimo konkwera na tole togendere amalie tande ngakiro monte profile ya nereri nandi baga kyabwate asugo chekochora koba running mate ya Raila Odinga ose running mate ya William Ruto asenge nchumbali kirege gase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na limo ne page ya 5 na kabere taturaenda sense moende studio somotimo komoke tukoirana tumenya kogendera sa magazeti eli tuko lya lero igoto baise gosuka Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. New Brighton Apartments niki nyumba cyokomenya ichukiyaga kirasinkira yekerero kigima nigo kibwate chi 1 bedroom nabo igo chi 2 bedroom imeji chinyumba cyo nigo kiyaga kirebuya ase kikuni cyaye kibwate chi carpets amacha yongusire gwikase kisingi cyabo chi balcony ichukire asukunyerembeo ekeruligireti getunwa kyamanga chinyumba cyo korara ugose chi bedrooms nigo cyakirera nkinyurete
chibagite chingare nabo iguchibekire wardrobes chicho ni chibabu cy'ubushibiria niguchibekire tiles na kubiko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe cyo chire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubiko asikitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende ni gububikire chinse 24 nabo igo ni yebwate wifi iyo tari wakanira chinse 24 ni gabwate libagari nene asura nyare gupaki gari yao chinyombe cyo nigo chire ase highway ya Kisi Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 ibere isano ibere yemo ibere isano na isato isano na ibere gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero twayichanire koraliogokwa w'umugambi retired senior sub chief Lawrence Omari Obioto kurweranda sub location Nyakoe location Geteri village nigo are omwana Nyagosira Obioto Nyaboga no munyina Nyagosira Alexina Nyaboke Omari nigare omugaka bw'umunyina Teresia Mukeya nigaro y'omwabo Nyagosira Joseph Ogori Nyagosira Francis Onduso Nyagosira Alois Amecha na Salome Gesare nigarise Justin Onunga John Mbaka Nyagosira Jackson Nyamweya ujumenduma nikalitebu Soteri Nyagosira Pauline Monchari Pacifica Moraha Elmelda Kwamboka Grace Keruba na Shadrack Mumanyi Nisebiara Salome Kemunto Joyce Nyagosira Rispa na Stella Nigare Sokoro ya Zipora Eric Douglas Rispa Anthony Dennis Charles Baker Omo Director Kisi County Omori Naomi Ruth Benjamin Deborah Isaac Duncan Ogori Lynette Catherine Nyaboke Nyagosira Barongo Munyangi Ogori Ezekiel Mam Olga Onsinyo Marika Nyagosira Mora Abigail Manuel Amos Duncan Josephat Edina Lillian Isaiah Olivia na Immaculate abachukuroria baye ngamona Cynthia Mike Jaden Omari Charity Claire Ian Kipruto John Omboke Justin Quinta Biliana Emmanuel Glory Britton Steve Alex Pauline Dylan nabande omuchango ni gorabe ijumanne jitariki 3 ecyumutiyenyo yo gatano asenka yaye egotoka ensemo ya embassy nigo ararusigwe asenkendu ya Krista Marian litukore Jumatano nako ni walitukore kubwati ali alamisi kitariki 5 cyumutiyenyo gatano omwaka y'obwikiri bwibere n'emirongibere na ibere asebali bonsi ibanyoliru no gwakwa kubwatikana no gusira kuyo mwabo nigo twarure enkora yaito Ogo kwa kuharaliwe gwa David Areba omwoma oyosire tyobugima bwaye kitariki 25 cyumutiyenyukane omwaka y'obwikiri bwibere n'emirongibere no mugaka o Pacifica kwambuka Kegoya Nise Mary Grace Madam Abigail Korwa Nyaura Primary School Gladys Korwa Nyambera Primary School Kennedy Korwa Banana Primary School Pamela Korwa Irondi Secondary School Nyagosira Umbati Enoch Veronica Magati Omari Kurwa Kisumu Ruth na Nyakweba Kurwa Molo Momro Mwabo Moracha Meraba Machini Nyagosira Kerubo Mora Nyaunde Gesare Paris Nabande Nsokoro ya Mogaka Laban Kurwa USA Karo Tom Bob Abobonsi Kurwa Nairobi Isaac Kurwa Qatar Wesley Kurwa Qatar Ezra na Elijah Bonsi Abuo Kurwa Qatar Omaris Charles Nabande Mokoyoye Obiri Kurwa Kitale Nyangaresi Nyawanya Nyagosira Isaac Nyagosira Ensakia Kerubo Osebe Elizabeth Kurwa USA na Masese
Isemoke, Gesandas, Nyamaunyas, Morachas, Merabas, Okemwas, Nyaribos, Sendeus, Obiris, Ezekias, Nyamaundes, Isaacs, Timo, Onguyas, n'abandi bange. Emerobilyo yo muchango negitariki to mutinyo gatano umwaka w'ibugiri 2022. Abantu nigo bagendrete kumirana ensemo ya Molo Geticha, Molo Kamwaura, Molo Etown, aboigo asinka yabo ya Ruora. Omoberoye nigura rusiwe nkendu ya Kisi Teaching and Referral Hospital. Nako enigwa asinka yaye chitariki sanonemo chumutinyo gatano umwaka w'ibugiri 2022. Asekenyo Rukia Ruora, Riabigutu sublocation, Masimba location, Nyaribari Masaba, county ya Kisi. Ase bali banyolire no gwakwa, kugwatekana nugusira koyo mwabo. Nigo twarure engore yaito. Ndizi TV. Ubwansu bw'umugusi. Mwajumurende karatuiranire ase studio karatujugo muri kenaka twandate kurigereria magaseti yeritko uria lero kurene bara batumire chichumbe cy'abahote hano bale ime y'umurubiri rw'Ensaki Dales Nyangawe ahote akurugia njere pamoja ime y'umurubiri rw'Ensaki Honorable Magufuli Nyabaro ensobosobo ahote ime y'umurubiri kuru imara daima goika kyabusura makombi onyabaro Mugeni family ahote mano alimi Dalmas Ombuya Kuroma Jacos niko ndani ya Ensakia mpaka Embaro Esuguta Tomo somi kuruma bacho nyaiwa nyamira wakire buya na ondime yumrubiri gwensa kisara beki nera de anualime yumrubiri gwensa kitarati umaiga andaote na tariko mocha kuliria umrubiri gwensa kiakera litugo maambembe mono sara beki asoko genda gutubwatia ime yumurubiri gwensakia bono mambia nigombate gazeti ya The Standard nje nigombate gazeti ya The Daily Nation ekero manchu muligeria tokogenderera chi profile cyaba marieta yaba bali bakagerwe cyo bachi running mate asomo mu bwa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ekero Peter Kenneth muri kibega gazeti yagotebanga nigare sharp generous na ndini gali cultured sono muntu bwekerero oyora nyargo kubika burayi bogendere ko babuja no musubati ani waiguru nere nachorire igagotebanga no musubati nero orareta abantamo gosekera gukwanira mangana y'abasubati nigakonyegeria chinkoro cy'abantu eyo yiriranga nabale atakere choroko ba omukonyi bumurayi bwensi William Ruto nabayigori gadigashwa korwa madira nigo ego mulikiate batanga nigare loyo nande no mukuri gasimu yabwe serikali gosoro kiri loyalty ya guchaso mukonyi bumurayi bwense igo nirenga isokobe deputy president ya William Ruto ni tako muncho kagoseta ko mugeuka asinchirende yonsi amaleta yuna mange enyorere gazeti ya The Daily Nation page ya 5 narimo ni page ya 5 na kabere wesomera kere profile ya maleta ali ya barayi bali bakagero chakoba running mate egarto ga sense Mirich County stoko jakere county ya Kisumu muri kwa sidi ya The Standard na muri tena ke regional body head of OBC eri ya East Africa egendete kwa gachu ase ensemeli ya in headquarter ya East Africa kerendete kwa gachu ensemeli ya Kisumu ekero ya East Africa Community Victoria Commission nigo ya ikire go ikomwelio Krabono ya ikire ekerengo kiemeronge 53 asisano asemia ekerenge dojukora kolengano muri gazeti ingatete na maga chayuka gochukwera OBC nige gojukinia ebirengo bya East Africa erikwena kebuna abonchero lingo kana bodegati yechinze chuchya East Africa since yeito ya Kenya udo somera umugano uyu aboko yasomera ACPG ya 10 ina ACPG yemerongebere neyemo gasedi ne ya testana rwe ACPG yo nige emurekerete na ki bono umugabana we county eri ya na ki umugabana olerengo nyareka gokana akaote abuna ama na baliva kwa propaganda
buna werusi tari chukurwanda kerogo kia NSMU no ari ata mochiri abantu bali bakumurwanirira bali bagotea buna tari guchukuri kerogo kia bogabana bwe county eri ya Kajiado ururingu ni bana tebiri bali bakomosira buna no ari mbaketebe nande ati bali bakoraria amangana yo bolimo buna kerara so mabwasi mioro moja niga mutigeire omo oyo kuri kerogo giwetera ase ikiama gya chubiri David Ngediaya bono orengo erotebire na no ale ime mpaka no ale asekimina nekyo oika etebe boigo abantu bari bakuri ebese anene abagotu nigo bone serikali ya bikire mu rubiri kwene kimango kibare kogendera konyora engeli yabo yemetienyi ene goika bone ibataranyora goika bono bachikonyora ebese yu asemetinyi yene bataranyora koru mutienyi o November December, January na February baranyora ngeli yabo igobono serikali ya tebiru na kolengana kubotkana ne wisare yitenete abagotu asensito ya Kenya sumuru oinu achami igobono ya bikichibe sente ensemo ichibago ja konyora litko lialero ilikwena kimuna ko egendre libale asubugima bwabo oige karota goswa samangana yobo korari guseleba bono munyakero gubwikimbe kya National Police Service Commission nigo aganire gochgoika bosyo bwiki kigambiro kia mangana atenerete kigambiro keligetenereta mangana Labor Relation and Employment Court ase ogosinywa kwa kana chibesa cy'abakora imirimo bali gusabanya nyimbo bali graduates ose bali babwata masoma igorake ko bwabande chibesa banyaratiko bakonachwa omwaka oeta o 2021 ekirobone kigambiro kyo kimuganeti umunyakirogo wikirana ase ekigambiro kyo gochikuiraniria mabolyo nga ninki kiagarire wikira bono ataranyara ko baga kubairaniria gose baga kuiranira chibesa ochase abo bisabali be gose graduates abo bisabali bali graduates enki atarabairaniria chibesa cyabo goika bono mugano yo no rase page ya maiga kigima back batch ase gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard bogone morekirede na kibono chia mate emerongo 5 banyariba koba asobo kendu maiga y'abantu batamanyiri asensemeri ya eriwe markwedi goso asensemeyo nago samba kinyomba cyabo kinyomba angemeronge ebere ekigiye yeteri tuku legoro kubatkana negiseyi cyatekira sensemeyo kubatkana nendemero ase ensemeyo kono muri gaseti igateta buna abasaja babwate kibunduki nigo baswete ase clan gosa sichinsemeyo ase kesemeyo eriwe markwedi nako displays gose akiamate meronge tana se bono chitabwati ase obomenyo bwabo kolengana no bosaga ni ubwa kolekana ndiri tukorego gochakira ense yamo ya mambya abuli tukorego ras nyomba kinyinge cyasambe tunyomba gwetania meronge biri cyasambe tu ase enseme yose bono abarayi kurwa senseme yubanyadire bakubule serikali kobeke merobeli ya bene na kwene kebuna obosaga ni ngwera bula senseme yo yahiriwe marakwete kartorojina obosaga ni boyendete kwene kunyire buna serikali wetera sewisara yuburendi boime yabegete gotasoka isiko ase county ya Marsabit unyiremna ati county jigendete gwa komo chandora ikibia Marsabit county ya Marakwet West Pokot jente gwa kwa no mochando monne korenda ase county ya Marakwet nigo bono ki family se chiamate merongo 5 kirasoboke ndo bonene maaga yijumba cyabo gusambwa n'abantu batamanyiri anene kroba kubuna endemero asensemeyo Wego mwanchu murigererio murikina murikireta mangana igoro buna lyarengeri tuko lyabariki bamangana gose lyabararia asensengi masenseito ya Kenya nene mona se county ya ito ya Kisii abariki bamangana baumeranete igoro na gusimeka omote aso kwenyora litukeliga gose go commemorate ngana lya yabariki bagwetera ekere gazeti litukeli igoro yari gukwanira igoro nga abariki bamangana gusabararia mbaro banyariko bagusiria ubugima ekero bale line of duty amana bande ko unererigwa nonye no kuburwa obusiboli bokonyora mangana korwa sabantu ao eyure nganeke gose no busiboli bwabo konyora go access information egere bakorere emirimo igabaliki bamangana korwa chi county ao county ya Kakamega county ya Nakuru county ya Kisii mbanya twa bagucengera litukelyo asenchira ya bene na ena koro chalia ekaro kwali gosimeko mote kabisa
mogenderete guchingira rituko lia World Press Freedom Day. Amugano yino yonyora samangana itu amaya bono mambia negara ujikoreto na ceremony konge kartu kiranta sense merio gente kaneni kyalingena anene kara abarai bebiombe bia wana pali anene ba korerete muyigo yoni go korerete wasi esemo ose ense ya Tanzania negara kora wa na editors guild ose komgirinde dete ebali ba kuriria mangana hatara soka kurwase ebiombo bia pali editors ekara bolete serikali kobeke serikali jijinze aho kobeke mirobiri bene kulinda umwana bali usomosaki usomotuki ilikwenda kibinango nyora nero bosibule bwaye karadoroje na sense ito ya Kenya bali kimbare basiriyo bugima bwabo kubatakana niko bako bago itwa asinyinjira bago itwa n'abantu batamanyiri asobo tukibogendete kwene kibuna tukungo kibone gikerete bagaitwa boigo ntwaroje na ikero COVID-19 yajete mbare basiritie ubugima bwa mbare basiritie mirimo yabo kurwasije sinyumba cy'uburari boigo igoro nigo yalinki igoro naki amangana digital atakiri ngaki digital yanarege ku affect amangana y'uburari ya sensitive ya Kenya na ensene yandete kwa digital gochi technology igoro kine baliki basangite abatayabona obwene bwabo nito tukubagandia maya karwaching terit kurigora karwara ituna chosho haraka adisoni matara Janet Nyamamu na lengo buna murai wikyombikiri kya UK asorosagi rwakisi na Nyamira mbe amano mwanchu muligereria tigatokorera wa mangana ya magazeti to enda sense mwende studio karatokwirana na mangana maya asenjera yoboikirana tobise gosuka Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyomu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate ci computer cikoburukanye cirange nigwikere ciriuraganie boigo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuri citico cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifereji y'amace buna cipipe na boigo ni citab mbabwate keyboard buna chiriya cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiriya chikwarwanse ase nyumba na chiriya cha granite marbles batarire asiduka yabo yira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Peak Uniforms and Sports Center nigoba korosia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao na boigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta na boigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejwere angine supermarket ya Shivling gosomwa kirisimi Ruth ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo gukorera kigosori. A company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire chimashini ao shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korri bwabo nigo bakonia chipamp chiriya cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima
nkonia balikiria kyogotumika asugusialira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbobwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbobwate chimashini choko na chobonyansi chigenerator chibirenko ao chisolar panels chogo charge chibeteri na koga chumuliro na boigo chiria choko bwatia mache mbobwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugusibia swimming pool nigo vakubika chipamp chuwaka mache icho chigutumika estima gose sola kuruwase chibohol gose bisima guikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byogutumie sola ekero kwagulire kuruwase bale nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road ange nebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakiresime ase namba enotisano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose enoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano ibere gose enoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shotleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwancho muligereria na ende na ukwanirie yaikire Ensaya bene chinga kitu kwaregani kurogega se studio gara tukumanya mangana maya senchera yoboikiranu kurwa semesa Ensakia nabakogendera gutubwatia asaya igamona yanda mange wetera senchera yemitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook na wegensemo ya YouTube boigonyo kubwata chinga kinabogo tweet @Ndizi TV News tigangira nasege keke kerebosio egara nkumanyenga nararia yale asemesa Ensakia bono mambia Njeni wankoro kwa Sara Nyarangi ontita tigatoya chake korwase county ya Kisii abwase lichikuligoro abaralia mona baliki korwase vitaseni ao banyatiko baba kumirana na guchengera litiko lia bosibole bwa baralia gose World Press Freedom Day abwase baliki korwase county yoboigo batatige twe magega tetanyora roboti rwase nchira ya bene korwase molikeito Philemon Okongo Kero mwaka omotienyo gatano chitariki 3 nerituko ryo gochengera obosibore bwa bariki ensengima ase rituko rya rero abariki korwensemo ya gusi tibatigiri maega mbakora okorobekana ime omotio bosongo eryo gochengera rituke ririnene bakoragwa n'abateneneri korwase byombe ao buna KUJ KCA amona kiria kya gusi scribes Aseritiko ria rero abange mbakwanera na korokia obuyabu obusibore bwabariki ubobwaireire ebitaseni ebinge kwegorwa aiga sense ya Kenya anene mono asegusi Leaneri tukolina nalyo gochengera obusibore bwabariki nabatuki nima twatalire sabari ntambe sana rutwaga twalire channel ya meguru KBC kare bone tobwate chire station chinyinge TV chinyinge echigaseti chabukire Hudson Araka Matara nigare omonyakirogo bwekiombe kia KCA orosagia ruakisi nigakwanera engencho oboriki bwa mangana bwonchorerie anene mono engakieye ya technology ase mitandao ya buchire. The theme of this year's day is journalism under siege from technology. That is the digital platform. It can be used to verify facts. It can also be used to gather information and disseminate it in a very quick or speed. This technology is bound to bring challenges to the media,
and the public. It can be misused by churning out fake news. This is news that has not been verified. Joshua Araka nere n'umunyakirogo kurwa sekiombe kya Gusi Scribes nigo aganirie abananchi kobeka omorembe engakiye turigerereti obachori obonene boigo na kwanira buna abananchi babe maiso tibangainwa na mangana atariekene. So we need you to accord us support and also ensure that we hold peaceful elections. Fake news is a big issue in this country, and as Kenyans we should be aware of the media outlets that pass information. Umunyakirogo bwekiombe kya KUJ orosagia Rwakisi na Nyamira omosubati Janet Nyamuamu boigo oyore omoteneneri bwegetaseni kya Ndizi TV nere na kwanira igoro yabariki koegwa obosibore neribaga engakibago kora obotuki bwa mangana. Freedom to do stories and the freedom to get to the sources, to be giving us information, not to ask for us to pay for information or to keep us waiting. Freedom is vital in this profession of journalism. Reporter ya Ndizi TV Eliatariane Philemon Okongo. Mbia mono mulikito Philemon Okongo asoroboti ruru ya senchira yoboikiranu. Omorai bwekiama kia UDA oyolebaigo mokonyi bomorai bwense Dr. William Ruto nigakagaire gotara se county ya Kisii ritikolia lero ayonkolengana na barai ao kurwa sensemo ya Kenya Kwanza bakoragwa noyo koliye kirgo kyobo governor se county ya Kisii Ezekiel Machogu oyoboigoro mobunge bwensemo ya Nyaribali Masaba abo sakwanire tabariki bamangana litukuligoro na komwarigania Ruto tetanyore orobotirwa senchira yoboikiranu no mulikeito Mildred Mumanyi obachori bwo mwako yobono nigo bogendrete koba angekigima abo ase abakuboria ebirogo ao imeyensi ya Kenya bagendrete kobeka emero yobene eliogoikirania obobui. Imeye county ya Kisii ekeminano gekerogo kyobo governor nigo kebwatete inse ase kiama kya UDA kegendrete gochia komwarigania omorai bwe kiama ekyo omokonyi bwo morai bwense William Ruto ase etaro yaye ase orogongo rwausi abwankyo bosio bwo moroberio ngana kie kiama ekyo kegochia gokora chi campaign chabo bosio bwo bachori obonene aso karabisa abagusiba minto bali banyoreteri bali ko invited asogocha koba part of the economic policy discussion bali baigite banyoreta invitation bache mapema ekiara nalitugocha kugamba twerese serikali iligo chikobanga ama itache ito narari ama ngana alitugocha kugamba mambia igoro ya bottom up na alitugocha kubeka aso mukataba ulio mugusia gocha gusaini na serikali yenya igori tukuria mambia Kenya Kwanza abaraibons naintwe no tukarega Kisii tuachikira abantu kurukera nsemo ye county bagocha kobaga turigereringa chinchira nyinge turanyale ko konyana pamoja na serikali guchikoba na inche ase serikali ye county abutuguchikoba una turega batatu oyo kobolia ekero kyobo governor imeye county ya Kisii kurwa ekiama kya UDA Ezekiel Machogu nigo akwanira igoro yogo cha kwa mokonyi bwo morai bwense asebo igo amwakera ekoko usi oisa kurigere Kenya ngima uriyo guchukugamba mune president ya gatano ya Kenya talionde otetea William Samoei Ruto kera nsema ya Kenya yaro kanenga ama NP nero guchukwira chikura na intu abagusinto tegete ko base obubwibore na kitoko bori abantu baminto bonsinga oyo itobwate birangariye biyase tore gusina Kenya William Samoei Ruto enelibaga bono musianya leo cha kudiscuss kukwana tukwana mangana ito tukwana mangana liye ito tuchande tenga itogo chia ngaito kuna ngaito chia una tulega batatu injira ki kiranyara okonyo mwananchi erinde uchumi ya Kenya enyare gocha igoro uchumi to ya county enyare gocha igoro n'abantu baitu tonyorenga epidimo korebe ne mugondo ebene biashara efaida nkorekanere erinda mahitaji yabe ya school fees aba mahitaji ya nyumba gusayande nkonyara muleko kunyaikirania
ginko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV eretaliane Mildred Momanyi. Mbia mono molikito Mildred Mumanyi gati yabasaye korwase county ya Kisii nigo batebere bagucha kubwatesia ekiama kia ODM asobochori bule busyo abo asibatebere bagucha komochora oyokoligie kerogo kyo governor se county ya Kisii wetera se kiama kia ODM boigo nigo bagucha gusira oyokoligia obo senator ase county ya Kisii oyokorokwa Omingo Magara wetera se kiama gia Jubilee Natali Onyonka basabo nigo batebire abona bwabaraiboka bagwenerete gusirwa korwase county ya Kisii. Stephen Ndemo na bwatorobotiuru Kerenga kiobo chorio banene bole yange nige byombi au bigwesoki na korwe birengereri byabo igoro yoborai nabarai baganeti nonye siasa county ya Kisii kegasite kubwata inse nigense meye moya basaya yeso kiriasikeri yatebire no kubwati siasa cyo mwaka oyo na kwene kiabara yaba choriru ntutageti gwake suti hamangana ali suti naro tutagete to mixi to chore abara yabaya. We want sober leadership in our land na kigoseba no gaki otoikaga iga esengenjo kuringori na kurigereri oborai boito omutinyo nane tare 9 abasaya bagosira mu bwa siasa bwa Azimio 1 Kenya Alliance nigo bamoiro koboko murwaneri bwekerego kyo governor emyakisi gwetera ODM Paul Simbarati igo Simbarati esikwabeta rero iga tutete ko gotebinga twamuire ne resi yakoreki yachakire mwanchire chake Simbarati ntumwanjete na hende na obarama na mumuima lakini ne tutagete tumubikire omuntu korukunga na Rumingo egera chikumumulika asimdubiri akora tutagete tumwe torch Simba no yoito ntogwanchete lakini tutagete kora ake kambi yago msasa kidogo no bwate problem ase kambi yago nonyeigo nigo bakanire gwakire kiama kia ODM kurwa igorogo ikainse me county ya Kisii ase bamochirio murwaneri bwekerego kyobo senator ya Kisii gwetera ODM Richard Momoimonyonka na komwakerego ko murwaneri bwekerego ikugwetere kiama gia Jubilee Omingo Magara Omingo taliega sora takonya rokolegazi Onyonka gwatemire sana lakini twarore toisaini tokonyara abana baminto chinse chiga ntware kurigereria omugakori okurwa James Omingo Magara Ombogo tomotome senate and oversight abe supervisor abe watchdog atorigereri resources chichega na andarigeria omugavana ntoramo. As you elect your leader, ensure you are electing someone who has a desire to transform the lives of their people. And you know Omingo Magara is up to task. Amma tuko emerongo kianda na tano na berego ikobo chorio bonene ama isonsi ni gara sinjira chiabe no botenri bo mu bwa Azimio 1 Kenya bura tumike ko keiriberera gati yabarwaneri bebirogo au imeakisi wetere byama bira inse ya Azimio Mbiamono kuripotere getaseni kia Ndizi TV elietaliane Ndemo Steven abananchi nigo baburiwe gutabwatie byama asobochori buri busyo na likali ya gochora barai babwate bikorwa ebija nekirenge kiyago cha sabananchi benseito ya Kenya abarai aho korwa sorogongoro gusi boigo bairengana baira koboko enganejo tikatonyore Brian Sagini norobotiro senchira yobuime ekero ensemo yabarai bagendererete gwakira ikoke byama byabo naboigo engano yo gwaka chikura enchera Yesu tigose 6 piece engana eganeti abananchi naboigo abagichukura gwakira ikyama bena sebirogo byonsi nagati yabekero kyobarai bwense obo governor obo senator obo women representative obo jumbe amonobo MCA engana omorai bwekyama kya ODM omoskeraila Odinga arotota setaro ya ensemo ya Coast nigo bono yokoli kero kyobo jumbe bwanyari bali masaba gwetera ikyama gya Safina Honorable Nicholas Mark Batongole atugutera arengane yo na kubabolia banyari bali gochoro morai bene natali ikyama gose byama
ntobasa gochaka na gotebi gunga tiga twake chikura kubwatana ne chi Ensakia chiri togoteba ng'a isane amo ng'esuti eri chisane amo ng'o wakire chame amo kurugoro pakanse ekero kugakera ekura kurugoro pakanse ase chame emo igo tori gonyara gotwara obosibori bwo gochora omurayi oria otagete tiga torigie tochora omurayi oria totagete kubwatekana na makoraye korokana kubwatekana ne chimbu chiaye kubwatekana ne sera yaye tari ng'ase ng'enjare ase chama fulani gokwana na Ndizi TV niga abantu b'enseme bamochiri oborayi bw'enseme eyo ase ogotabwatani abanyari bari bamasaba ase ogotarwani obokenyomba enseme eyo nabo igo gotwara ogwanchereri gochiasa ensemo y'abantu bande egento keranire magega amagenderero enseme eyo egento kegerete tokorigia omurayi omuya nesauri twanyorore nyari bari gekwanda yaegwa abantu bari banga chiburoka kera tu abaire muntu itaigo chikotokorera gas okonyora no na magendro ne chiburoka kwa yagera twamisie bintu bakwanire gwetera ase omwesimiwa Maki Botongore otokomochora agende mutu achigokonya nyari bari masaba twiranire magega samatuka matambe togochora abantu bagenda baikaransa bakora ebintu byabo libaga bakorera abana inchi oborayi otogopima ntorigereri mono igoro ya ekenyomba egente kiyankeri ng'a tochora omurayi orachi gokonya constituency ito egere nyari bari masaba nigo bono bachikire gochaka omobwatesia Botongore bosio obo bochari bw'omwaka oyo iga chingaki bono boigo bababoria abananchi b'enseme eyo gotugutera are eng'ana yogoserwa na korigereria omurayi bwa makorwa nabo igo okogania okuya gochiasa abanyari bari tobasa korigereria mono ngoteia anto baminto ng'a ogosera kawaida ngoro lakini ntobasa gokwamini mono ng'a omonto abagochotosera ogenda for good omonto gatakiri tontoribe oinera omurayi totagete neba noe ne ekanisa ime totageti monto oria obwateri tontoribe igo naki gekogera togochora Nicholas Mark Botongore abo omobunge nigo bono atigaire ense amatuko 52 rigochora abarayi barachikoyera ense ya Kenya ase emiaka 5 ere bosio gingo reporter ya Ndizi TV ereterane Brian Sagini Isena oyo korigie kirugo kiobo jumbe ase bunge ya West Mogrango ikaunti ya Nyamira Charles Ongoto nigabolire abamenyi b'enseme yo komosira ase ganga yo korigie kirugo ekyo abwasata biragoche kubeikiranira magenderera mange ayo atana gokorwa muri kito job maangi korase kaunti ya Nyamira norobotiuru rero muna twacha gaiga igo twacha koronche campaign ya UDA muna mumanyete inje ne candidate ase chama ya UDA ngo Charles Ngoto igorero twacho mukutano gaiga wakishia abantu ng'an tubwate ticket na ende no toregeti na ende to kugeria William Samuel Ruto chikura na anje nkwerigiri chikura muna Charles Ngoto gekore kelinderia bali myaba mbago chandika mono murigeria mangane chipara daro talimaya ekiaro lige chipara ne chire chinseme ya seito ebare ya bantu bari rasana bakaruana bagote bangerosiwe mbaka bano turiganja na korosiwa muna bono bali batakira ko chipasali pasali echiyo nchiralwewa tima etingi kia bete kurwega Nyamira batirende no burayi gete borobobe ekiara abantu mbamanya chikuru chikuri koigorwa lakini ndongo bate bichikura chirimo tunaende tutagete tuake chikura limo chiete limo William Samuel Ruto anyore 8% Nyamira nongo anyore 85%. Terrible West Mogrango. Omwancho murigereria gwikirabo no nkubuturira mangana mayense mayabano mambya korwa semesa Ensakia ayo mana yanda mange nkagerete kwa yanyorera senchira yo bwikiranu na indebo igona boko yanyora senchira ye mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook na wega ensemo ya YouTube biyamono asengencho kwera chinga kichya ukurigereria morobeli bwa mangana majya bono mambya chikoroga na indi chinse isano na ibere no chikonyora yo mana yanda mange asenchira yo bwikiranu igoto baisa gosuka karotokwira na korwa sense mwende studio oyo minto Brighton Makori nagenderete kwearegania ili bachikumira no mogani bwili tukolia lero ekero bara kwanira mange igoro yechisemi asorgongo rwaitu rwagusi igoto baisa gusuka asengencho ni nkwana otaganie weterwa biyamono ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita
TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nagokurengera chibicha chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asoro gonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi.